Athengba ahingni Phairen Panchamani loikraba matungi nongjuni atat akham leitana haithari maning tamlaba mahoksagi nongjuna mallaba khangpoksang adugi segairaba yumthaktagi yutharakpa nonglikna imungdu pumtaw tawramme thoibina kapli tawduna phamungdagi hairamme Bobok ngasigi ahingse yamna kijaye ai tumba yadre ai khoi karam tawni Isu thoibi karisu khalunuda Bobok lairiba sidi tumba themo Bobok aigi phamung maya sida mompaksu loina sole yumthakse paithokhrabadi ai khoini karam tawni ising loina yutharakle sese ngasigidi Bobokki phamungda tumlaro ai phunga da mai haugatke hayangse nong hek nganbaga thangnabagi nakhoi kaka bijoi kauduna yumthakse semangese Matamasida atiyadagi nong mamit paglak lamme akhak araw kaloinena nongdu hingsabigi saktamda kanna sutharak lamme matamasida londuna lairamba thongnaw adusu gham toromlaga khanghang hangdorak lamme madu ubada thoibidi kibana phamungdagi phan chongtharak lamme mabokta konsille masuma ben yamna mi paina phunga lairu manakta phamlamme tanja asimaktada makhoigi thongjawduda kanagumba amana tak thilak lamme masuma ben animak thong thilak pagi khonjel aduna hena mi paiba poklamme adubu amuk khanna thilak khidre yumgi sajindagi tarakpa longliksu tap haiba khonjel aduda adumak ahingdu haukhiramme haujik mayam punna taminarasi Tamil Nadu ki Phunga Wari ABOKKI ATITHI Thaina mamangaida Tamil Nadu ki Ulada kauba khungang amada ahal oirabi hanubi amaga mahaki pongkak saurabi thoibi kaubi masunupi amaga yamna ingna sikna masuma ben khakta lairamme thoibi na wakhal tadringai haibadi yamna angang pisak oiringai mapa mama animag lalon basatpada hi laksin bagi thodok amada miyoi kayaga loinana adumak laikhidabani asumna mapa mama animag laikhidraba matungda thoibi du Mabokka loinana lairakkhibani haujikti thoibidu sahi mapal tara hairakladuna pungkak saujare maramasina mabokki mateng kayasu pangba ngamle masuma benki hingnabaki amata ngairaba sinpham hairagadi makhoigi ingkholda hauriba yubi singaduna atopa saba yaba polam kaya marum sarammi aduga numidang wairamgi matamda khungangi kethelduda yonbani khungang adugi miyoi singna tarak naitom leijaba masuma ben animakpu yamna luna sana tawbiramme amasung matengsu pangbiramme masigi khwaidagi asauba maram hairagadi thoibi hairiba angangsi angang oijarabasu yamna wakhal tabi nupi masa amani haidorakpa mawahaida laisi leithol laina mipum khudingmakna nungsiba phawramme masiga iroinana mahaki sumatningai oiraba phajaba saktamne Makhoigi kul aduda thoibi amasung mabokpu toina mateng pangbiba mioi amatang hairagadi laikhidraba thoibi ki mapabungga luna sana tinajaramba bijoina thoibibu apokpa masaningol amagom nungsijai bijoi hairiba nupasi nga phabana sinpham oiramme tasengna bijoi ngami haibudusu natte mahai masingsu ningthina haiba mioi ahanbadadi nga phaba haibasina mahaki hainabi pothapam oirambadagi sinphamda onkhibani bijoi hairiba nupasi mabudi maroksing yamna lei ngangba sakpa mina hejinba yadaba hala yaba mi natte adum oidunasu lamdamdugi ningthogi konungda mafam ama sauna pairambadagi leiminaba mantri madon kayagi asop areng khangdaba thabaksingdu khanglabada migi makhada thabak tauba hainati haiduna ningthauda haijaduna thabaktaki pothaduna nga phabagi sinpham hainakhibani bijoina asumna nga phabagi sinpham onkhiduna samotnaba pusida leiba uraga mahaki nupinati mapuroiba bijoibu yamna sauramme bijoina konungi thabak pairingaida mahaki imungi matu masasing ngaksau thekna hinglambadu haujikti ngamigi sinphamda oirakpadagi thak hanthaba pusida hinglamme maramasina bijoigi nupisu matam suppa isau langbi nupi oiramme mahaki nupigi matauda bijoina nongma hairamme
Nupi, ai khangi. Nahakna aibu ngami oiba pamde. Adubu karisu khalugano. Mase, aina punsigi sanging ama yengbani. Haujiksu aina bu pamlabadi ningthauda haijaduna aigi thabakto amuk hanjinba ngamme. Tawbatabu nahaknadi khangdriba. Mantri mandolni kaina tawriba singdo jut chaba yaw yaw dene. Sel chaba matu lonaba hotnabana ayambani. Nongmadi ining thawbusu makhoigi lawnam sirol langda thokigadra singnaribanine. Mapuroibagi wajaba matau uraga nupidu wakhal phatharamme aduga hairamme. Hoi, moi mapana adugumba nungaitaba lairagadi tokpana phare. Aikhoi ani sangduna hingnanaba hotnarase. Nongmagi nungthil amani atiya makoi pomba khanghaudana imam mamsilaklamme. Marak marakta nong mamisu phaklamme. Ayingba nungsitsu kanna sitpa hauraklamme. Matamdu Paren panchamani loikraba matungni khanghaudana akanba nongna phutit phuna wa haitharaklamme. Tanja asida thoibi amasung maboktu kaithialdagi mayom yonanaba nong marak aduda yangna selaklamme. Usin nasinna mayom yorabada asotpa phirol sing mabokna mangolki ukhoktenda phauduklamme. Mitkup kharaduna somanga tu isingna khujeng yoramme. Thoibi amasung mabok imungda sangduna mai haugaladuna ayingba koknanaba hotnaramme. Thoibina mabokta munna yenglaga hairamme. Bobok, ngasigi nongse aidi yamna kize. Asumna leptana asum surabadi aikhoigi yumse tekadaba male. Mabokna khummi. Isu thoibi makum matha yorubanina khara suba tabanine. Thoibina hairamme. Sum leptana suraklabadi khundonda leiba turol asawbada ising pathoraklabadi kamdongni bobo. Mabokna khummi. Karisu tawroida isu sidi. Nahakse yamna pakhatba henman khre. Handak nong hanglabadi nakhoigi kaka bijoida hairaga yomse anauba ama sananaba wa tanarage khalibani. Phare phare nang ngaihak phamamuko ai chak thogatpa haurage. Asumna mabokna sak ising thongba loireduna masuma ben sak saminaramme. Sak saba loibaga masa masagi phamungda sangnaduna pothanaramme. Athengba ahing oiraklabada nongdu ka hena kansilaklamme. Atiya makoi pumnabak akhak arauga loinena sutharaklamme. Yumthakki ahoba makuldagi nong yutharaktuna thoibigi phamungda yutharaklamme. Matamasida thoibina mabokta hairaklamme. Bobok, ngasigi ahingse yamna kizaye. Ai tumba yadre. Ai khoi karam tawni. Isu thoibi karisu khalunuda. Bobok lairi basidi tumba themo. Bobok, aigi phamung mayasida mompaksu loina sole. Yumthakse paithokrabadi ai khoi ni karam tawni. Ising loina yutharakle. Sese, ngasigidi bobokki phamungda tumlaro. Ai Phunga da mai haugatke. Hayangse nong hek nganbaga thangnabagi nakhoi kaka bijoi kauduna yumthakse semangese. Matamasida atiyadagi nong mamit phaklaklamme. Akhak arau kaloinena nongdu hingsabigi saktamda kanna sutharaklamme. Matamasida londuna lairamba thongnau adusu gham toromlaga khanghang hangdoraklamme. Madu ubada thoibidi kibana phamungdagi phan chongtharaklamme. Mabokta konsille. Masuma ben yamna mi paina Phunga lairu manakta phamlamme. Tanja asimakthada makhoigi thongjaududa kanagumba amana tak thilaklamme. Masuma ben animak thong thilakpagi khonjeladuna hena mi paiba poklamme. Makholdu tavada masuma ben pakhatna yengnei adubu amuk hanna takhidre. Nongsu khara patharaklabada mabokna thangmai paiduna thongjaudu tapna hangduklamme. Mahak swai lauramme. Madudi makhoigi mangolda mioi mita wang sauna phajaraba nupa ama masa pumnamak ihing na hingsana sokladuna lausing mangladuna wantharaga leiba uramme. Mabokna nungsa thina hairamme. Isu thoibi mapalda yamna thuna amukta thora'u. Kanagumba mioi ama
ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨ ꯅꯥꯍꯦꯔꯒ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯤꯡꯕꯣꯏ ꯊꯥꯡꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯣꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯅ ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ." ꯃꯕꯣꯛꯇꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯝꯁꯤꯠ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯗ ꯊꯥꯡꯒꯨꯝꯕꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯩꯖꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐꯖꯈꯤꯅꯤꯗ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯎꯈꯣꯡ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯄꯧꯔꯞ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯆꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯆꯤꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯂꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯦ." ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯕꯣꯏ ꯍꯩꯇꯕꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯁꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯕ ꯎꯔꯒ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ." ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ." ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯤꯡꯖꯪꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ, ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, "ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯐꯝꯖꯥ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯀꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤꯗꯣ." ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯇꯤꯊꯤꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯍꯦ, ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯤꯌꯨꯅꯦ." ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟ ꯑꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯠꯄ ꯃꯦꯡꯕ ꯍꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
nupa aduna thoibida munna yenglaga nungsina mamit khatlamme aduga umangda chatkiramme thoibina thongkanda chenthoklaga nupa aduna chatkibadu yenghauраmme thoibisu kina nupa adubu nungsiba phawbagom tawramme asomdana leibaki ningthaudu umangda sadan chatkibadagi thiba phangdrabada konungi mabuk phatraba senapatina ningthaudu sa kaina saduna sikre haina sadokpaga loinana ningthaugi leibak sasan pumnamak mahakna paisinduna ningthau oina pankiramme maramasina ningthaugi hanagi mantri phadri pumnamak mangonda maharaj haina kurum halammi karigumba soiduna bor senapati haina kaurakpa thoklabadi miyoidu akanba serak piduna manam tatpa makhai phutharamme asumna senapatina ningthau oiduna palaba asida leibak miyam pumnamak wabana fere hairamme aduga mahaki yanaba manaising adubuna dolai phaina tonghanduna nungaina maning tawhalamme nongmadi bor senapatina hanagi asengba ningthaudugi leimarembibu senariba dasibu kaurunaba manai tharamme dasi laklaga khurumduna hairamme khurumjari bor senapati nanaida kari takpiningbage dasi ki wahi taraga senapatina sauna hairamme aisi ningthauni ningthau khanglabra bilainubi bor senapati natte karigumba nahakna nupa oiramlabadi nanam tatpa makhai santhaba yarabani adubu phattaba ningthaudi ai natte naraldo ngakpirabani lausing leibi dasina momon noklaga khumlamme ai kauthuktuna soikhibani maharaj ibungo nanai nubibu kaubibagi maram takpiyudo nathaudang pangthoknanaba sem sajare maharaj senapatina pongna hairamme nahaki leimarembi haibadu kari tauri mawa sikha phawba leimarembi mingthon hausik phawba pamliba zatla mahak ngasimak konung thaduklaga chatkro hayu natragana hayengdagi aigi minai oiduna konungda leigadabani dasina khommi asumbani maharaj mahak chachakhibana phaida sum leiraklabadi maharaj pu lamsat chumdaba karino mina hainaraklagani senapatina khommi maduni nahakti wakhal taba male aigi konungda aigi leimagi sebari oikhoko madum torbadi nahaksu dolai phaina tonhandori bane ningthau aina haribasine wari sabalore dasi leimarembigi manakta laklamme wafam pumnamak tamlamme mahaki wafam taraga leimarembina kapna hairamme maharaj nahakpu mafam kaida leibage aigi thamoina nahak sikra haiba thajate nahak hingna nareibak asibu minaigi lengak oiduna adum leirakadrane asumna haiduna o khongna kaplamme mahakna kappa uraga loksing saubi dasina leimarembigi masin meladuna hairamme leimarembi soire nanaina haibasi tabiyo hauzik adumna kappa yade ngasigi ahingsi konung thadoklaga mafam amada maharaj ngaiba oina aikhoini lona sen khase hayang yaurabadi mifatta kangbuduna adombu lukhaki pandamda lehet piragani asumna hariba ahing domaktada dasina leimarembibu puduna lona sen khre dasina ahingduda leimarembibu lona puraklaga mahaki mapamda thaiduna thamkhiramme mathangi ayukta dasina nga phaba bijoy gi mayomda laklaga hairamme ibung bijoy nahak konungda thokliba thodok pumnamak khangbidribara hauzik aikhoi gi irei pakse leiheidre mapu pandre angamba setuna chana rabagum tawrakle maharajna mafam khangdana mangkhibadagi phatraba senapatina singasan ki mapu oikre leimarembi pusu temsingnaba haurakpadagi aina ngarang ahing lona thaidoktuna thamja haure hauzik leibak asibu karamna kansige adomdi wakhal loksing saubani bijoy sor asangba ama hondoklaga tapna hairamme dasi kari suwagano miyoy bana phatrabada hidak leite hainabani iningthau hauzik
ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤꯗ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯇ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯗꯥꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯣ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯨꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯈꯔꯅ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯅ ꯐꯨꯕꯤꯈꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯥꯎꯖꯈꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯖꯈꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯄꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯝꯗꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯄꯨ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯂꯪꯊꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯄꯨ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯍꯧꯈꯤꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯗꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯊꯦꯡꯊꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯎꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯥꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨꯇ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯀꯣꯛꯁꯦꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯍꯦ ꯗꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯅ ꯗꯥꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯕꯣꯔ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯈꯪꯖꯔꯨꯗꯕꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯖꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
Maharaj, Nanaina Maharajpu, Asuk Kuibasi, Haiduktana, Haksang Pagatpa, Naizarakpani. Haujikti Yaraganito. Ngasimag, Aikoi Ani, Taurang Amakag, Pangtoksi. Asumna Haiduna, Arun Atupki Oiba, Wari Kayama, Mapu Manay, Tanarami, Matangi Ayukni, Bizoina, Ningtogi Konungda Laklaga, Senapatina Pamliba, while Sangta Sangsilaklaga, Kurumlaga Haidame. Maharaj na Yaipare. Senapatina Hailaklami. Bizoy, Nahakti Ukidaba Kuire. Nahakti, Aina Ningtau Oide Haibasi, Karamna Kanglibano. Bizoy na Komi, Matik Magul Laibami Haibasidi, Toydong na Hainaru Dabasu, Aina Taze. Nanay nga silaksari basi, Maharaj na Anabaning Tau Oidabanina. Senapati gi Pamtondo, Nanay Ingonda, Happy Haiduna, Haizaba Laksari Bani. Senapati na Bizoy gi Wapam Taraga, Noglaga Komi. Angauba, Senapati Haibasidi, Nahakumba, Namino Oiba Yabro. Senapati Haibasidi, Ningtogi Hek Matangda, Hai Singbamina, Oigadabanine. Bizoy na amok kumlaklami. Maharaj, Madu ay Khangze. Maharaj na hena Kanglibaduni. Ay hakti, Aseng Bangami natte. Pamzabagi adog nga Pazabani. Ay su, Adom na Bor Senapati Oirigayda, Laikidrabaning Togi, Mantri Oizakibaduni. Sidabu ay haksi, Matik Sadabara. Pinahayba Maharaj, Nanayki aning ba asimatangdi, Numit ninidang Oirabasu, Ohen biyudo. Pamdaga na numit humni suwada hekta mag noktok piyudo. Mibu sumat pa haiba bizoy gi wahay na ningthaw onkraba senapati ki pukning onkre. Apapata kanisu kaluda na ningthaw na lautok lammi. Laibak miyam pumnamag tabiyo. Ngasidagi hauraga bizoy na aigi konung ngasigi numit ninigi senapati oiragani. Ningthaw gi wapam taraga miyam na launarag lammi. Maharaj na Yaipare, Bor Senapati Bizoy na Yaipare. Asumna, Bizoy na numit ninigi Senapati Oirabata, Konunggi Lairiba Kasing Amadi, Hanagi Ningtawgi Polamsing, Kutsukulay na Singba, Pumnamag, Kangdok Lammi. Aduga numit adugi Atengba Ahingda, Ningtawbo Konglay Tuna, Manay Amagom, Asamba Pizol Selanduna, Lo na Konungda, Purak Lammi. Tawong si Bizoy na Senapati Oirabanina, Mahakpu konunggi ngak seliba lanmi amatana athingba piramde. Mamay thangda mapu manay na ningthaw sariba phattaba senapati ki tumpham kada sanglaklammi aduga asengba ningthaw na hairaklammi. Maharaj, lengkhat piro, nahaka aiga wari sanasi. Ningthaw gi khonjel tabada senapati khangprek khangna songkhatlammi aduga masinda soli. Kari, sikraba ningthawbu Karamna hingduna lakliba. Nakoi kana lay, Huran basangle. Adubu, kanasu laklamde. Asigumba tanja asida, ningthauna thangsang satlaga, senapati ki mga kudakta kagthatlamme. Aduga hairame. Kangbra, tawimal kangdaba hui. Nahakumba miyoy, malem asida, lahen pamtokte. Mataw asum tauna, asengba ningthauna, bizoy gilaw singdagi, Amok hanna ningthaw kubam hanjinba ngamjarammi. Haujiti ningthawna khangjaraklammi. Madudi mahakna bizoybu hanana Bor Senapati hapa yarabasu atay mantri singgi sirol wahay thajaduna miray bikibadu ningamdaba poklammi. Maramasina bizoybu amok hanna Bor Senapati hapnana ba lautuklammi. Tawbatabo bizoyna waphamdu yaramde. Maharaj, aybu ngakpiyo. Aydi Bor Senapati oijaroy. Sumnatagi manglamgadaba iraypak asigidamag asumba ningthaw ama hapa pamjabatani. Haujikti aigi ningba thungjare. Aibu ining tamhanbiyo. Ngami oiduna punsise lenjarage. Bizoy gi wafam taraga ningthawna hairaklammi. Kari haiba bizoy, nahakki ningba thunganjare haiba. Adu oiba tarabadi, nahakna nongma konunggi thabaktagi pothajagi haikibada aina ayaba piki. Haujikti nahakna haiba aina yararoi. Apamba khallu. Bor Senapati oige haibra natragana kasum sangda pusi lenge haibra. Mitkup aduda sakri manaba mapu manay
ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯥꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯤ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯌꯣꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫